Deputy Mayor, mandiqale ngale le kwayala ihla apha kulo nyaka kwi-ABC Mutsepe kwi-choral effort ibisebhayi ebengu-program director wayo provincial. They came position 3 and eyona nto ndiye ndithande kakhulu minyaka le xa sine provincial esefort esikolweni le nto bekade siyibiza ngusaske soloko iKhanyisa ayizange yasiphoxa soloko iKhanyisa imelwa phana and becula kamnandi. Ndicinga uba ndiphakama ke apha ndimela ke isebe lezifundo thina sikuChris Hani East. uChris Hani wakho ku-education simohlelwe babini njengosazi kukho East no-West, thina East okhekelwa ke ngumnumzana Mthotane bantu abaninzi bamphazamisa baske bathi thina Mthotane. Thina ke apha kuChris Hani East sine-CMC eziyi-4, ingxobo CMC, intloko CMC, neCofimvaba CMC, nesakhi sizwe CMC. Ku-CMC head wethu ke Mr. Bokfat, mna ke ndibe nguKhene ongu-second manager waseCala, iKanyisa ke esi-special school salapha eCala. I-special school ekuphela kwaso in the district. Kangangoba phakathi kwezinto ezicetywayo yile district ukuzama ukuba sibe nayo enye i-special school kuba sijonge umthwalo ungaphaya kwesisikolo kwaye baninzi abantwana. Ngokusesikweni singurhulumente umasipala wase Chris Hani njengoko benditshilo ngokusebenzisana norhulumente walapha isakhi sizwe local municipality ngematerial ebesivumelene ngayo ukubana namhlanje sazonikezela ngayo apha kwesi sikolo iKhanyisa Special School. Njengoko sizibona apha phambi kwethu le material esizonikezelwa ngayo ine-sewing machines esizonikezela ngazo ezimbini, ine-hair stand dryers, ine-manicure table or tables, hair stands, steamers, i-clippers zokucheba, hand dryers, kwakunye ne-industrial router. Besesitshilo ke ukuba kokuncinci kakhulu kwizidingo esizaziyo nathi ngokunxulumana nesikolo. Kodwa sibone kufanelekile ukubana kwipokotho nenxili karhulumente eshoqeqekileyo kanobomi makube khona noko into esizamayo esithi noko masibinze ngayo namhlanje ukwenzela ukuba lo msebenzi umhle kangaka esiwubonayo ukwazi ukuqhuba. Sinikezela ke kwi-Department of Education kungabanikazi bale sector esithetha ngayo kwakunye ne-leadership yesikolo ngokukhokhelwa ngumanager wesikolo kwakunye ne-SGB ukwenzela ukubana kube khona indlela ecacileyo kwezi players esithetha ngazo zokukhathalela nokusebenzisa ngokufanelekileyo eligalelo ekumele lenze umehluko kwii-beneficiaries zokwenene ezingabantwana besikolo. Siyabulela ke program director ngale mizuzwana yokukwazi ukuthi ngokufutshane zindoni na esizinikezela kwesi sikolo. Enkosi.